Vamos a asistir a la lectura de unos cuantos fragmentos de un texto dramático de finales del siglo XV, un texto pensado más para ser leído que para ser representado. Es La Celestina. Se trata de una obra que, aunque escrita en romance, arranca de la novela humanística latina, género muy conocido por los universitarios de entonces. Hay algo de aventura en la forma en que la tragicomedia de Calisto y Melibea ha llegado hasta nosotros. Resumiendo las cosas y resumiéndolas mucho, esa aventura consiste en que Fernando de Rojas, estudiante del Estudio Salmantino, se encontró con el primer acto de una comedia que empieza así. El joven Calisto entra en un jardín persiguiendo a un halcón, conoce allí a Melibea y se enamora perdidamente de ella. Sin embargo... Esta se muestra contrariada por las palabras que le dirige el mancebo y este regresa angustiado a su casa. Aconsejado por un criado suyo, recurre a Celestina para que le ayude a conseguir el amor de Melibea. Tanto le impresiona a Rojas esta narración que decide continuarla y lo hace tras muchas idas y venidas de los personajes, llevándolos a todos a un trágico fin. Calisto se despeña desde lo alto de la torre de la tapia del jardín de Melibea. Sus criados son ejecutados tras haber asesinado a Celestina. Melibea se suicida. Con todo, el desastrado fin que les llega a los personajes no nos lleva a considerar la tragicomedia de Calisto y Melibea como un grandioso drama de amor a la manera de Romo y Julieta. Se trata, por el contrario, de un género especial en que la pulsión amorosa aparece como una pasión tiránica, culpable y degradada, además con la intervención de unos cuantos seres que contribuyen a todo ello con su encanallamiento. Es el incumplimiento a través de todo esto de las reglas del amor cortés. Se inaugura de este modo un género que es peculiar de nuestra literatura, la novela celestinesca. Al trágico fin a que me he referido con, es algo que conduce el incumplimiento de las leyes del, del amor cortés, del que descreen naturalmente Rojas y el autor que le precedió en esta aventura literaria. Era el amor cortés una especie de, llamémoslo así, manera espiritual por la que un hombre se obsesionaba por una mujer y para ello esta persona debía estar dotada de unas altas cualidades morales y de una contención que le permitiera controlar sus deseos sin que terminaran en el amor carnal. En las historias del Heptamerón de Margarita de Navarra, escritas casi medio siglo después de la Celestina, se dan varias situaciones que se derivan de la práctica de este tipo de amor en el que los hombres habían de servir a sus damas. A ellas les correspondía, en cambio, frenarlos en sus deseos, manteniéndolos en su placentera enfermedad. En esta tensión del amor que muestran estos cuentos, suspendida en el abismo que se abre entre el deseo de la carne y la prohibición de satisfacerlo, los hombres se quejan. ¿Cómo no se van a quejar de la dureza de las leyes del amor cortés? Y las mujeres, en cambio, lo que hacen es burlarse de ellos por dramatizar una situación que, dice Margarita de Navarra, es tan placentera enfermedad que no hace morir a nadie. En nuestra tragicomedia, y estoy a punto de terminar mi primera intervención, Calisto es un enfermo de amor, decidido a no morir, sin embargo, por él, digan lo que digan sus palabras, pues su florida retórica no logra ocultar que carecía de las virtudes necesarias para ello, y deja bien a las claras que por encima de todo estaban sus deseos carnales. De ahí que para su enfermedad busque, como vamos a ver, no sé, la terapia que le proporciona Celestina lo van a oír ustedes expresado por medio de una lengua cuya pronunciación difiere muy poco de la nuestra difiere lo mismo que difería la de juan ruiz en realidad nuestros actores la harán suya simplemente pronunciando la c la z la c y la z pronto iban a, a desaparecer estos sonidos del español cediendo el paso a nuestra c y a nuestra J. estamos a muy pocos pasos del español moderno en materia de pronunciación. la comedia o comedia de calisto y melibea compuesta en reprensión de los locos enamorados que vencidos en su desordenado apetito a sus amigas llaman y dicen ser su dios asimismo hecho en aviso de los engaños de las alcahuetas y malos y lisonjeros sirvientes calisto fue de noble linaje de claro ingenio, de gentil disposición, de linda crianza, dotado de muchas gracias, de estado mediano, fue preso en el amor de Melibea, mujer hermosa muy generosa, de alta y serenísima sangre, sublimada en próspero estado, una sola heredera a su padre Pleberio y de su madre Alisa muy amada. Por solicitud del puñido Calisto, vencido el casto propósito de ella, interviniendo Celestina, mala y astuta mujer, con dos servientes del vencido Calisto, engañados y por esta tornados desleales. Presa su fidelidad con anzuelo de codicia y de deleite, vinieron los amantes y los que les ministraron. en amargo y desastrado fin, para comienzo de lo cual dispuso el adversa fortuna, lugar oportuno, donde a la presencia de Calisto se presentó la deseada Melibea. En esto veo, me libea la grandeza de Dios. ¿En qué, Calisto? En dar poder a Natura, que de tan perfecta hermosura te dotase, y hacer a mí inmérito tanta merced que verte alcanzase, y en tan conveniente lugar, que mi secreto dolor manifestarte pudiese. Sin duda, Incomparablemente es mayor tal galardón que el servicio, sacrificio, devoción y obras pías que por este lugar alcanzar yo tengo a Dios ofrecido. ¿Quién vido en esta vida cuerpo glorificado de ningún hombre como ahora el mío? Por cierto, los gloriosos santos que se deleitan en la visión divina no gozan más que yo ahora en el acatamiento tuyo. ¡Mas oh, triste! Que en esto deferimos, que ellos puramente se glorifican sin temor de caer de tal bienaventuranza y yo, misto me alegro con recelo del esquivo tormento que tu ausencia me ha de causar. Por gran premio tienes este, Calisto. Téngolo por tanto, en verdad, que si Dios me diese en el cielo la silla sobre sus santos, no lo ternía por tanta felicidad. Pues aún más igual galardón te daré yo, si perseveras. Oh, bienaventuradas orellas mías, que indignamente tan gran palabra habéis oído. Más desaventuradas de que me acabes de oír, porque la paga será tan fiera, cual merece tu loco atrevimiento, y el intento de tus palabras ha ¿Cómo de ingenio de tal hombre como tú había de salir para se perder en la virtud de tal mujer como yo? Vete, vete de ahí, torpe, que no puede mi paciencia tolerar que haya subido en corazón humano conmigo, en el ilícito amor, comunicar su deleite. Iré como aquel contra quien solamente la adversa fortuna pone su estudio con odio cruel. Sempronio. Sempronio. Sempronio, ¿dónde está este maldito? Anda, anda malvado, abre la cámara y endereza la cama. Cierra la ventana. Y de ella la tiniebla acompañará al triste, y al desdichado la ceguedad. Mis pensamientos tristes no son dignos de luz. Oh, bienaventurada muerte aquella que deseada a los afligidos viene. Oh, si viniese de Sagora, Grato y Galieno, médicos, sentiría mal ¡Oh, piedad celestial! Inspira en el plebérico corazón, porque sin esperanza de salud no envíe el espíritu perdido con el del desastrado píramo y de la desdichada tisbe. Dame acá el laudo. ¿Cuál dolor puede ser tal? Que se iguale con mi mal. ¿Cómo templará el destemplado? ¿Cómo sentirá el armonía aquel que consigo está tan discorde? Aquel en quien la voluntad a la razón no obedece, quien tiene dentro del pecho aguillones, paz, guerra, tregua, amor enemistad injurias pecados sospechas todo a una causa yo melideo soy, y en melideo adoro y en Melidea creo y en melideo amo amo a aquella ante quien tan indigno me hallo que no la espero alcanzar los hoyos verdes rasgados las pestañas luengas, las cejas delgadas y alzadas, la nariz mediana, la boca pequeña, los dientes menudos y blancos, los labios colorados y grosetsuelos, el torno del rostro poco más luengo que redondo, el pecho alto, la redondeza y forma de las pequeñas tetas. ¿Quién te la podría figurar que se despereza el hombre cuando las mira? La tez lisa, lustrosa, el cuero suyo escurece la nieve, la color mezclada, cual ella la escolló para sí. El filósofo Dodice, ansí como la materia apetece a la forma, ansí la mujer al varón. Oh, triste. Y cuándo veré yo eso entre mí y idea. Días grandes que se conoce, en fin, de esta vecindad una vieja barbuda que se dice Celestina, hechicera, astuta, sagaz en cuantas maldades hay. Entiendo que pasan de cinco mil virgos los que se han hecho y deshecho por su autoridad en esta ciudad. A las duras peñas promoverá y provocará lujuria si quiere. Sepronio, podría la yo hablar, traeréla hasta acá. Ve, al decir mi pena, también como ella me dará el remedio. Mi pena es grande, me libea alta, celestina sabia y buena maestra de estos negocios. No podemos errar. Oh, todopoderoso, perdurable Dios, tú que guías los perdidos y los reyes orientales por el estrella precedente a Adelén y en su patria lo redujiste, humilmente te ruego que guíes a mi sempronio en manera que convierta mi pena y tristeza en gozo y yo, indigno, merezca venir en el deseado fin. Digo que me alegro de estas nuevas como los cirullanos de los descalabrados. Y como aquellos dañan en los principios las llagas y encarecen el prometimiento de la salud, así entiendo yo hacer a Calisto. Alargarle la certilidad del remedio, porque, como dicen, el esperanza lo engaflige el corazón Y cuando él la perdiere, tanto ye la promete. No es cosa más propia del que ama que la impaciencia. Toda tardanza les es tormento. Ninguna dilación les agrada. En un momento querrían poner en efecto sus cogitaciones. Antes las querrían ver concluidas que empezadas. Mayormente estos novicios amantes, que contra cualquier señuelo vuelan sin deliberación, sin pensar el daño que el llevo de su deseo trae mezclado en su ejercicio y negociación para sus personas y sirvientes. No hay suruyano que a la primera cura juzgue la herida. Lo que yo al presente veo, diré: Melibea es hermosa. Calisto, loco y franco, ni a él penará gastar ni a mí andar. Bulla moneda y dure el pleito lo que durare. Todo lo puede el dinero, las peñas quebranta, los ríos pasan seco. No hay lugar tan alto que un asno cargado de oro no le suba. Su desartino y ardor basta para perder así y ganar a nosotros. Esto es sentido. Esto he calado, esto sé de él y de ella. Esto es lo que nos ha de aprovechar. A casa voy de Melivea, que aunque esté brava no es esta, si a Dios se aplachido la primera a quien yo he hecho perder el cacarear. Cosquillosicas son todas, mas después que una vez consienten la silla en el en vez del lomo nunca querrían colgar. Por ellas queda el campo, muertas sí, cansadas no. Si de noche caminan, nunca querrían que amaneciese. Maldichen los gallos porque anuncian el día y el reloj porque da tan apriesa. Requieren las cabrillas y el norte, haciéndose estrelleras. Ya cuando ven salir el luchero del alma, quieren salir el alma. Su claridad les escurece el corazón. Camino es que nunca me harté de andar. Nunca me vi cansada. Y aún así, bella como soy, sabe Dios mi buen deseo. Cuando más estas que hierven sin fuego, catíbanse del primer abrazo, ruegan a quien rogó, penan por el penado, hácense siervas de quien eran señoras, de el mando y son mandadas. Rompen paredes, abren ventanas, fingen enfermedades. A los cherriaderos quichos de las puertas hacen con aceites usar su oficio sin ruido. <laughs> no sabré decirlo mucho que obra en ellas aquel dulzor que les queda de los primeros besos de quien aman. Son enemigas todas del medio. continuo están posadas en los extremos. Digo que la mujer o ama mucho aquel de quien es requerida o le tiene grande odio. Así que, si al querer despiden, no pueden tener las riendas al desamor. Y con esto que es cierto, voy más consolada a casa de Melibea que si en la mano la tuviese. Porque sé que, aunque al presente la ruegue, al fin me ha de rogar. Aunque al principio me amenace, al cabo me ha de halagar. Aquí llevo un poco de hilado en esta mi faltriquera. con otros aparellos que conmigo siempre traigo, para tener causa de entrar donde no soy conocida la primera vez. Así como gorgueras, garbines, franjas, rodeos, tenazuelas, alcohol, al vallalde y solimán, hasta agullas y alfileres. ¿Qué tal hay? ¿Qué tal quiere? Porque donde me tomare la voz me haya percebida para desechar chevo o requerir de la primera vista. hablábamos antes de un amor que abandonando la contemplación de la divinidad en forma de mujer termina mostrando un mundo que discurre por los albañales de una sórdida realidad. Por ella se mueven unas vidas que no parecían dignas de entrar en la literatura. No solo parecían, por ejemplo, a Fray Antonio de Guevara obispo de Mondoñedo, que consideraba una afrenta el solo hecho de nombrar el libro de la Celestina. Es la realidad en que vive enfangada la alcahueta y con ella sus criadas y los criados de Calisto. En ese caos social en que triunfan la inseguridad y el engaño, Melibea es el contraste en que brillan en algunos momentos la razón y la sensualidad. Se trata de un mundo que carece de personajes ejemplares, dominado por la avaricia, la lujuria, los deseos de ostentación. Las personas viles que lo componen no quedan relegadas a un segundo plano, sino que se nos muestran, eso sí, como gentes complejas, pero fascinantes también, por muy repulsivas que nos resulten. No nos engañemos. No se trata solo de un mundo que refleje la realidad en la que vive el escritor, sino que está abierto a esa otra realidad que éste encontraba en la literatura, más que de realismo. Deberíamos hablar, por lo tanto, de verosimilitud. Así, el halcón tras el que va Calisto por el jardín de Melibea, aventura con la que el primer autor pone en marcha la historia, se toma de una, de una narración tradicional en la que cuando el héroe perseguía a un animal fugitivo se topaba finalmente con la heroína. Esa misma verosimilitud se logra en estas ocasiones en que unos personajes muestran una manera de hablar acorde con su situación social, como ocurrirá después con los seres despreciables que se pasean por la propaladia de Torres Narro o la lozana andaluza de Francisco Delicado. Por eso Celestina dice para sí entre dientes, haciendo contrapunto a las lisonjeras palabras con que acaba de premiarle Calisto: los huesos que yo roí, piensa este necio de tu amo, de darme a comer. Pues al le sueño lo verá dile que cierre la boca y comience a abrir la bolsa que de las obras dudo cuanto más de las palabras so que te estriego asnacoya asnacoya más sabías de madrugar o elicia aparenta unos celos innecesarios de la siguiente manera apártate me allá desabrido noyoso mal provecho te haga lo que comes tal comida me has dado por mi alma a revesar quiero cuanto tengo en el cuerpo de asco de oírte llamar a aquella gentil, mirad quién gentil, Jesús, Jesús, y qué hastío y enojo es ver tu poca vergüenza, ¿a quién gentil? Mal me haga Dios si ello lo es o tiene parte de ello, sino que hay hoyos que de la gaña se agradan. Aunque no nos engañemos, estamos ante una lengua deudora también del modo de expresión libresco, pedante incluso de la comedia latina, en el que sus personajes sobreactúan. Como me cumple ahora sobreactuar a mí, intentando levantar la voz todo lo que puedo, y bien que me cuesta, para llamar la atención de ustedes. El autor de la comedia mantiene una distancia irónica con este procedimiento, por ejemplo, cuando el joven amador se refiere a los cabellos de su dama, comparándolos con las madechas del oro delgado que hilan en Arabia, por medio de una degradación sancho a la que Sempronio somete esa comparación, tanto como para apuntar esos cabellos a las cerdas de un asno. Ambos autores de esta obra juegan a construir una lengua artificiosa por medio de un concienzudo trabajo retórico. Por eso Juan de Valdés, que ponderó el decoro y la elegancia que guardan en su manera de hablar los personajes de La Celestina, reconoce también sus excesos. Y no se deben, sin embargo, a la casualidad, sino al forcejeo de los autores con su estilo de escritura. Todo ello da lugar a una obra lingüísticamente muy compleja en la que además de los personajes, al igual que los siervos de la comedia terenciana, nos encontramos con seres que se expresan de una manera muy culta o muy popular según el asunto de que estén hablando. Por eso Calisto no puede tolerar que Celestina se refiera a Melibea con pocos miramientos. Habla cortés, madre, no digas tal cosa que dirán estos mozos que estás loca. Melibea es mi señora, Melibea es mi Dios, Melibea es mi vida, yo soy su cativo y yo soy su siervo. A lo que la vieja tercera sabe adaptarse inmediatamente, logrando por medio de la repetición destacar la figura de Melibea. Me libea pena por ti más que tú por ella. Me te ama y desea ver. Me piensa más horas en tu persona que en la suya. Me se llama tuya. Y esto tiene por título de libertad. Y con esto amansa el luego que más que a ti quema. Los autores de La Celestina no se sirven de los recursos lingüísticos del modo como lo hace un escritor actual. Juegan con el registro alto desde el que se atreven a abusar sin el menor temor de repeticiones, paralelismos, contrastes, simetrías, similicadencias o ese amontonar de vocablos, algunas veces tan fuera de propósito, que tanto disgustaba a Juan de Valdés. ¿Podrán gustarnos esos excesos o no? Pero están buscados a propósito. Voy a terminar. El amor cortés hubiera llevado a los personajes de La Celestina a hablar humilde y curialmente. Romper con los fueros de ese amor supone romper también con la uniformidad en el estilo, en una especie de plurilingüismo, oponiéndonos más pedantes, de heterología. Era el cauce adecuado para entender un mundo por el que discurría la vida de los protagonistas de esta obra, un mundo tan sórdido, tan brutal, tan sorprendente, por otro lado, en todos sus aspectos, un mundo que, insisto, al que muchos consideraban que la literatura debía vetarlo, como es el caso de Juan de la Stanosa, a quien medio siglo después de la publicación de La Celestina le parecía que era cosa justa que los de nuestra nación, que son doctos, se empleasen en poner en lengua española no monstruosos encuentros, sino cosas de peso y tomo, sacadas de los antiguos, tanto en historias como en artes y ciencias. Espero que nuestros actores no se hayan asustado con mis palabras y se atrevan a seguir mostrándonos algunos de esos monstruosos encuentros. Tienen ellos ahora la palabra. ¡Engélica imagen! ¡Oh, perla preciosa! ¿Y cómo te lo dices? Gozo so me toma en verte hablar. ¿Y no sabes que por la divina boca fue dicho contra aquel infernal tentador que no de solo pan viviremos? Pues si tú me das licencia, diréte la necesitada causa de mi venida, que es otra que la que hasta ahora has oído, y tal que todos perderíamos en me tornar en balde sin que la sepas. Di, madre, todas tus necesidades, que si yo las pudiere remediar, de muy buen grado lo haré, por el pasado conocimiento y vecindad que pone obligación a los buenos. Mía señora, antes hay llenas, como tengo dicho. Pide lo que querrás, sea para quien fuere. Ay, doncella graciosa y de alto linaje, tu suave habla y alegre gesto, junto con el aparejo de liberalidad que muestras con esta pobre vieja, me dan osadía a te lo decir. Yo de ello un enfermo a la muerte, que con una sola palabra de tu noble boca salida, que le lleve metida en mi seno, tiene por fe que sanará, según la mucha devoción tiene en tu gentileza, vieja honrada. No te entiendo, si más no declaras tu demanda. Por una parte me alteras y provocas a enojo. Por otra me mueves a compasión. No te sabría volver respuesta conveniente según lo poco que he sentido de tu habla. Que yo soy dichosa, si de mi palabra hay necesidad para salud de algún cristiano, porque hacer beneficio es semellar a Dios, y más que el que hace beneficio le recibe cuando esa persona que le merece y el que puede sanar al que padece no lo haciendo le mata así que no ceses tu petición por empacho ni temor el temor perdí mirando señora tu beldad que no puedo creer que en balde pintase Dios unos gestos más perfectos que otros, más dotados de gracias, más hermosas facciones, sino para hacerlos almacén de virtudes, de misericordia, de compasión, ministros de sus mercedes y dádivas, como a ti. Uy, ¿Por qué no daremos parte de nuestras gracias y si personas a prójimos? Mayormente cuando están envueltos en secretas enfermedades, y tales que donde está la melechina salió la causa de la enfermedad. Por Dios, que sin más dilatar me digas quién es ese doliente, que de mal tan perplejo se siente que su pasión y remedio salen de una misma fuente. Bien terna, señora, noticia en esta ciudad de un caballero manchego, gentilhombre de clara sangre que llaman calisto ya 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 buena vieja no me digas más no pases adelante ese es el doliente por quien has hecho tantas premisas en tu demanda por quien has venido a buscar la muerte para ti por quien has dado tan dañosos pasos desvergonzada barbuda ¿qué siente ese perdido que con tanta pasión vienes de locura será su mal. ¿Qué te parece si me hallara sin sospecha de ese loco con qué palabras me entrabas? No se dice en vano que el más impecible miembro del mal hombre o mujer es la lengua. Quemada seas, alcahueta falsa, hechicera, enemiga de honestidad, causadora de secretos hierros. Jesús, Jesús, quítame la lucrecia de delante que me cino, que no me ha dejado gota de sangre en el cuerpo. Bien, se lo merece esto y más quien a estas tales da oídos. Por cierto, si no mirase a mi honestidad y por no publicar su osadía de ese atrevido, yo te hiciera malvada que tu razón y vida acabaran en un tiempo. ¿Aún hablas entre dientes delante de mí para acrecentar mi enojo y doblar tu pena? ¿Querrías condenar mi honestidad por dar vida a un loco? Bellar a mi triste por alegrar a él y llevar tú el provecho de mi perdición, el galardón de mi hierro. Perder y destruir la casa y honra de mi padre por ganarla de una vieja maldita como tú. ¿Piensas que no tengo sentidas tus pisadas y entendido tu dañado mensaje? Pues yo te certifico que las albricias que de aquí saques no sean sino estorbarte de más ofender a Dios. dando fin a tus días. Respóndeme, traidora, ¿cómo osaste tanto hacer? Tu temor, señora, tiene ocupada mi desculpa. Mi inocencia me da osadía. Tu presencia me turba en verla irada. Y lo que más siento y me pena es recibir en sin razón ninguna Por Dios, Señora, que me deyes concluir mi dicho, que ni él quedará culpado ni yo condenada. Y verás, cómo es todo más servicio de Dios que pasos deshonestos. Más para dar salud al enfermo que para dañar la fama al médico. Si pensara, Señora, que tan delillero habías de conjeturar de lo pasado, nocibles sospechas, ¿no bastará a a tu licencia para me dar osadía a hablar en cosa que a Calisto ni a otro hombre tocase? ¡Jesús! No oiga yo mentar más ese loco saltaparedes, fantasma de noche, luego como chiguñal, figura de paramento mal pintado, sino aquí me caeré muerta. Este es el que el otro día me vido y comenzó a desvariar conmigo en razones, haciendo mucho del galán. Dirásle, buena vieja, que si pensó que ya era todo suyo y quedaba por él el campo, porque holgué más de consentir sus necedades que castigar su hierro. Quise más de llamarle por loco que publicar su grande atrevimiento. Pues avísale que se aparte de este propósito y serle asano. Si no, podrá ser que no haya comprado tan cara habla en su vida, pues sabe que no es vencido, sino el que se cree serlo. Y yo quedé bien segura, y él, ufano, de los locos es estimar a todos los otros de su calidad. Y tú, tórnate con su mesma razón. Que respuesta de mí otra no habrás, ni la esperes, que por demás es ruego a quien no puede haber misericordia. Y da gracias a Dios, pues tan libre vas de esta feria. Bien me habían dicho quién tú eras y avisado de tus propiedades, aunque ahora no te conocía. Más fuerte estaba Troya y más brava sé yo amansado. Mucha tempestad durará. ¿Qué dices? Enemiga, habla que te pueda oír. ¿Tienes disculpa alguna para satisfacer mi enojo y excusar tu yerro y osadía? Mientras viviere tu ira, más dañará mi descargo, que estás muy rigurosa y no me maravillo que la sangre nueva poco calor ha menester para ¿Poco hervir. ¿Poco calor? Poco lo puedes llamar, pues quedaste tú viva y yo que llosa sobre tan gran atrevimiento. ¿Qué palabra podías querer tú para ese tal hombre que a mí me estuviese? responde una oración señora que le dijeron que sabías de santa Polonia para el dolor de las muelas y asimismo tu cordón que es fama que ha tocado todas las reliquias que hay en Roma y jerusalén aquel caballero que dije pena y muere de ellas esta fue mi venida pero pues en mi dicha estaba tu airada respuesta, padezcas el su dolor en pago de buscar tan desdichada mensajera. Que pues en tu mucha virtud me faltó piedad, también me faltará agua si a la mar me enviará. Pero ya sabes que el deleite de la venganza dura un momento, el de la misericordia para siempre. Si eso querías, ¿por qué luego no me lo expresaste? ¿Por qué me lo dijiste por tales palabras? Señora, porque mi limpio motivo me hizo creer que, aunque en otras cualesquier lo propusiera, no se había de sospechar mal. Que si faltó el debido preámbulo fue porque la verdad no es necesario abundar de muchos colores. Compasión de su dolor, confianza de tu magnificencia ahogaron en mi boca al principio la expresión de la causa. Y pues conoce, señora, que el dolor turba, la turbación desmanda y altera la lengua, la cual había de estar siempre atada con el seso. Por Dios, que no me culpes. Y si el otro hierro ha hecho no en mi daño. Pues no tengo otra culpa sino ser mensajera del culpado. No quiebre la soga por lo más delgado. No semelles la telaraña que no muestra su fuerza sino contra los flacos animales. No paguen justos por pecadores. Imita la divina justicia que di yo. El ánima que pecare, aquella misma muera, a la humana, que jamás condena al padre por el delito del hijo, ni al hijo por el del padre. Ni es señora razón que su atrevimiento acarree mi perdición, aunque según su merecimiento no temían mucho que fuese él el delincuente y yo la condenada. Que no es otro mi oficio sino servir a los semejantes. De esto vivo y de esto me arreo. Nunca fue mi voluntad enollar a unos por agradar a otros, aunque hayan dicho a tu merced en mi ausencia otra cosa. Al fin, señora, a la firme verdad el viento del vulgo no la empece. Una sola soy en este limpio trato, en toda la ciudad. Pocos tengo descontentos, con todos cumplo lo que algo me mandan, como si tuviese veinte pies y otras tantas manos. No me maravillo. Que un solo maestro de vicios dicen que basta para corromper un gran pueblo. Por cierto, tantos y tales loores me han dicho de tus falsas mañas, que no sé si crea que pedías oración. Nunca yo la recé. Y si la rezare no sea oída, si otra cosa de mí se saque, aunque mil tormentos me diesen. Mi pasada alteración me impide a reír de tu desculpa. Que bien sé que ni juramento ni tormento. Te hará decir verdad, que no es en tu mano. Eres mi señora. ¿Tengote de callar? ¿Hete yo de servir? Hazme tú de mandar. Tu mala palabra será víspera de una saya. Bien, mm. la has merecido. Si no la he ganado con la lengua, no la he perdido con la intención. ¿Tanto afirmas tu ignorancia? que me haces creer lo que puede ser. Quiero, pues, en tu dudosa disculpa, tener la sentencia en peso y no disponer de tu demanda al sabor de ligera interpretación. No tengas en mucho ni te maravilles de mi pasado sentimiento, porque concurrieron dos cosas en tu habla que cualquiera de ellas era bastante para me sacar de seso. Nombrarme ese tu caballero que conmigo se atrevió a hablar y también pedirme palabras sin más causa. Que no se podía sospechar sino daño para mi honra. Pero, pues todo viene de buena parte, de lo pasado haya perdón. Que en alguna manera es aliviado mi corazón, viendo que es obra pía y santa sanar los apasionados y enfermos. ¡Ay, oh, y tal enfermo, señora! Por Dios, si bien le conocieses, no le juzgases por el que has dicho y mostrado con tu ira. En Dios y en mi alma no tiene hiel. Gracias, dos mil. En flaqueza, Alessandre. En esfuerzo, Héctor. Y esto de un rey, gracioso, alegre, llamar reina en él tristeza. De noble sangre, como sabes, gran justador Pues verle armado, un San Jorge. Fuerza y esfuerzo no tuvo Hércules tanta. La presencia, facciones, disposición, desenvoltura, otra lengua había menester para las contar. Todo junto se veía Ángel del Cielo. Por fe tengo que no era tan hermoso aquel gentil narciso que se enamoró de su propia figura cuando se vio en las aguas de la fuente. Ahora, señora, tiene le derribado una sola muela que ya Chesa de que ya. ¿Y qué tanto tiempo ha? ¿eh? Y podrá ser señora de 23 años, que está aquí Celestina, que le vi don Acher y le tomó a los pies de su madre. Ni te pregunto eso, ni tengo necesidad de saber su edad, sino que tanto ha ah, que tiene el mal. Ah, señora, ocho días, que parece que ha un año en su flaqueza. Y el mayor remedio que tiene es tomar una viguela. Y tañe tantas canciones y tan lastimeras que no creo que fueran otras las que compuso aquel emperador y gran músico Adriano de la partida del ánima por sufrir sin desmayo la ya vencida muerte. Que aunque yo sé poco de música, ¡ay! parece que hace aquella vihuela hablar. Pues si acaso canta. De mayor gana se paran las aves al oír que no aquel canción de quien se dice que movía los árboles y piedras con su canto. Siendo este nacido, no alabarán al feo. Oh, cuánto me pesa con la falta de mi paciencia, porque siendo él ignorante y tú inocente, habéis padecido las alteraciones de mi airada lengua, pero la mucha razón me releva de culpa, la cual tú habla sospechosa causó. En pago de tu buen sufrimiento, quiero cumplir tu demanda y darte luego mi cordón. Y porque para escribir la oración no habrá tiempo sin que, sin que venga mi madre, si esto no bastare, ven mañana por ella muy secretamente. Mucho me maravillo, señora Melibea, de la duda que tienes de mi secreto. No temas, que todo lo sé sufrir y encubrir. Que bien veo que tu mucha sospecha ha hecho como suele mis razones a la más triste parte. Yo voy con tu cordón tan alegre que se me figura que está diciéndole allá a su corazón la merced que nos existe y que le tengo de hallar aliviado. Más haré por tu doliente, si menester fuere, en pago de lo sufrido. Más será menester y más harás, aunque no se te agradezca. <laughs> ¿Qué dices, madre, de agradecer? Eh, digo, señora, que todos lo agradecemos y serviremos y todos quedamos obligados. Que la paga más cierta es cuanto más la tienen de cumplir. Señora, más merece. Y si algo con mi ruego para él he alcanzado, con la tardanza lo he dañado. Yo me parto para él si licencia me das. Mientras más a Ina la hubieras pedido, más de grado la hubiera recaudado. Uh -huh. Ve con Dios. que ni tu mensaje me ha traído provecho. Ni de tu vida me puede venir daño. ¿Qué dices, señora y madre mía? Ay, mi señor Calisto, y aquí estás. Ay, mi nuevo amador de la muy hermosa Melibea, y con mucha razón. ¿Con qué pagarás a la vieja que hoy ha puesto su vida al tablero por tu servicio? ¿Cuál mujer ya más he vido en tan estrecha afrenta como yo? ¿Qué entornallo a pensar se menguan y vacían todas las venas de mi cuerpo de sangre? Mi vida diera por menor precio que ahora daría este manto raído y viejo. Madre mía, o abrevia tu razón o torna esta espada y mátame. ¿Espada, señor, o qué? Espada vale mate tus enemigos que aunque mal te quiere que yo la vida te quiero dar con buena esperanza que traigo, de aquella que tú más amas. Buena esperanza, señora. Buena, se puede decir, pues queda abierta puerta para mi tornada, y antes me recibirá a mí con esta saya rota, que a otra con seda y brocado. La mayor gloria que el secreto oficio de la bella se da, a la cual los discretos deben imitar, es que todas las cosas por ella tocadas convierten mejor de lo que son. De esta manera me ha habido con las zareñas, razones y esquivas de Melibea. Todo su rigor traído convertido en miel, su ira en mansedumbre, su aceleramiento en sosiego. Pues a qué piensas que iba ya la vieja Celestina a quien tú, demás de tu merecimiento, magníficamente galardonaste, sino a ablandar su saña, a sufrir su accidente, a ser escudo de tu ausencia, a recibir en mi manto los golpes, los desvíos, los menosprecios, desdenes que muestran aquellas en los principios de sus requerimientos de amor para que sea después en más tenida su dádiva. Que a quien más quieren, peor hablan, y si así no fuese... Ninguna diferencia habría entre las públicas que aman a las escondidas doncellas. Si todas dijesen sí a la entrada de su primer requerimiento en viendo que de alguno eran amadas, las cuales, aunque están abrasadas y encendidas de vivos fuegos de amor, por su honestidad muestran un frío exterior, un sosegado bulto, un apacible desvío, un constante ánimo y casto propósito, unas palabras agras que la propia lengua se maravilla del gran sufrimiento suyo, que la hacen forzosamente confesar el contrario de lo que sienten. Así que, para que tú descanses y tengas reposo, mientras te contaré por extenso el proceso de mi habla y la causa que tuve para entrar, sabe que el fin de su razón fue muy bueno. Oh, ¡Ahora, señora! que me has dado seguro para que os esperar todos los rigores de la respuesta, di cuanto mandares y como quisieres, que yo estaré atento. Ya me repoza el corazón, ya descansa mi pensamiento, ya reciben las venas y recobran su perdida sangre, ya he perdido temor, ya tengo alegría. Subamos y mandas arriba. En mi cámara me dirás por extenso lo que aquí he sabido en suma. Subamos, señor. Nuevas colores, los lirios y el azucena derramen frescos olores, cuando entre por estrena, alegres es la fuente clara, aquí en con gran ser la ve. Más dulce es la cara De Jalisco a Meribea. Pues aunque más noche sea Con su vista gozará Oh, cuando saltarle vea Que de abrazos le dará saltos de gozo y Da el lobo viendo el ganado, con las tetas los cabritos. Me con su amado, nunca fue más deseado, amador de su amiga, mi huerto más visitado.